Maèn apa, yâ? Ah, ini corang. Apa namanya? Jadi rowa, malu kita gunting batu. Oh, iyâ. Salta'an apa? Èlong. Ih, mayu mon èlong. Ta' gunting batu. Nah, menang kolè. Nah, buli. Rèya ada. Ayo, gantian, Lè'. Batu, nah, menang kolè. Peng. Batu. Salah. Apa ya? Nah, mana bâ'na sè menang ya? Oh. Iyâ. Gunting, apa? Iyâ. Tè ghellâ'. Tellasan bilâ? Mon ca'na lagghu'. Buh. Payana. Tang embi' ta' èbelli, mon lagghu' tellasanna la. Bâdâ remma, Dul? Mon ta' èsambelli. Arèya mo, kaloppaè ghellâ' ta' èpangghâr la. Mon dâ' iyâ mellèya, ko' ta' sè bhâi, ko'. Sè pentèng ollè kanè'matan tellasan. Abo, mon ta' nyambelli, Dul, bânnè ollè kanè'matan, Dul. Utang sapa, mo? Ko' enga' ocan tasakur. Mon dâ' iyâ. Dâ' remma, Dul, can tasakur, Dul. Ya, dâ' iyâ, ya. Dingngaghi, ya. Ko' polana bâ' kaloppaè la. El-id laisa liman labisal jadidan. Artèna? Dâ' remma, Ji? Artèna dâ' iyâ. Tellasan rèya bânnè kaandi' orèng sè kalambhi anyar, otabâ orèng nyambelli embi' bâ-tabâ ajâm. Mon sè ta' apasa, Dul, dâ' remma, Dul? Yâ, mon la ta' apasa jiyâ, dâ' manyamar ka sè apasa. Dâ' pagghun ètona mo èpakerrèng.